Алтанынан уһанар туох баҕайы онтон күүһэ эрэйэр элбэҕи толкуйдуугун уонна хайда эрэ араас көрүүлэр кэлэллэр холобура. Түүлгэр киирэр эҥин оҥоһуктар иҥин бааллар холобура баар буолар. Мал иччилээх, мал иччилээх. Дьон манан буоллаҕына төбөлөрүн массажтаналлар. Онно буоллаҕына холобура ыраастанарга аналлаах диэн суолталаах тараах буолар. Дьэ салфонтан кини буоллаҕына халыҥ туохтан алтантан оҥоһуллар. Дьэ ону кини киһи куйахатын уонна киһи баттаҕын иһин туура тардыбат маннык харааппайдаабат иһин. Мин куппаппын, лазерынан иһин хаһан да туттубаппын. Туох баар элемена барыта кып-кыра маннык туугар дылы, деталларыгар дылы барыта илиинэн оҥоһуллар. Илии үлэтин толкуйдаан эрэ оҥордоххуна кини үчүгэй буолар. Эн дьонтон ураты буолуохтааххын. Барыта маннык маҕаһыыҥҥа баар курдук киин буолуохтаах диэн холобура ис санаам оннук. Илиинэн оҥоһук тыыннаах буолар. Иһигэр эн былаана уруһуйгуттан хаҕылаан, холобура уһана олорор киһи маннык ис туруга барыта онно ол оҥоһугар бэриллэр. Ол иһин киһи ыалдьан иһин баран, или куһаҕан настырыанньалаах иһин олороҥҥун киһи кыайан тугу даҕаны оҥорбот. Өйгөр да киирбэт уонна холобура эн куруук маннык туох буолуохтааххын, тэтиэнэх сылдьыахтааххын уһанар буоллаххына уонна ол барыта холобура эн санааҥ, эн тугуҥ барыта оҥоһуккар бэриллэр, көстө сылдьар буолар. Киһи билиитэ билигин холобура историяны билэриҥ, ити туохтары археологияны, этнографияны билэриҥ иһин барыта холобура эн оҥоһуккар барыта көстөр. Быраабыла эмиэ маннык тутуһуллуохтаах сахалыы оҥоһукка. Испэр тугу санаабытым былыргы өбүгэлэргин иҥин санаан туран кинилэр тугу гыммыттара буолуой, ханна сылдьыбыттара буолуой иҥин диэн санааттан Холобура, оҥоһугум иҥин толкуйунтан таххар. Уонна бэйэм буоллаҕына дьонум музыканнар этэ, ол иһин буоллаҕына тыаһы-ууһу сөбүлүүбүн. Холобура, маннык алтан тыаһын иҥин. Алтанынан үлэлээбитим ровно үс сыл буолла. 31 сылга сыл биир тэрилтэҕэ үлэлээбитим мин. Өр уон онтон 15 сыла буоллаҕына 17 сыла бухгалтерынан уонна 16 сыла ревизорунан үлэлээбитим. Дьиҥинэн мин былааны кыра сылдьан туох буолуохпун баар этим. Археолог. Археолог уонна буоллаҕына или балык иитээччи. Эбэтэр буоллаҕына ханна эрэ тугунан геолог иһин курдук иһин. Только туоххара олорбот курдук. Тэрилтэҕэ үлэлиир иһин буолбатах. Оннук курдук мечталаах этим. Куруук үлэбин илиибинэн үлэлиирбин сөбүлүүр этим уруккаттан. Наар тугу эрэ гыныахпын наада буолааччы. Ол курдук аан бастаан иистэнэртэн хаҕаламмыта. Мин 14 саастаахпыттан иистэммитим. Бэйэбэр таҥас тиктээн игин. Оннук аан бастаан тигиргэ үөрэммитим бэйэм. Тобукпар олорон быһан. Ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан ол аҕана стеганый жилет наһаа моднай этэ. Ол иһин стеганый жилет тикпитим. Уонна үһүблээн аҕай кэтэр этим. Онтон биир кэмҥэ дьүөгэлэрбин кытары өссө кыттыһан таҥас бөҕөтүн тикпиппит. Ыарахан баайыһыналаах миэтэрэлээх таҥастары ылалабыт. Таҥас бөҕөтүн тиктибит. Уонна хатаан сыанабытын иһин туруорбаккабыт. Оннук туохтаан хаалларан кэспиппит. Ол кэнниттэн даҕаны бэйэм өр, өр кэмҥэ иһин биир истэммитим. Дьонтон эмиэ заказ ылан тигэр этим. Онтон буоллаҕына эмиэ били сыанабын хатаан туруорбаккабын эмиэ сылайан тохтоон кэспитим. Тохтотон кэспитим. Уонна оҕуруоҕа көспүтүм. Оҕуруоннан ти эбэҥкилэргэ эҥин маннык оҕуруо били бастыҥаларын, түөскэ кэтэр киэргэллэрин иһин оҥорор этим. Онтон эмиэ туохха көспүтүм. Эргэ мебель реставрациятыгар былыргы мебели уонна маһынан кыра ону маны оҥорор буолбутум. Ону ордук маннык күүстээх дьарыгы сөбүлүүр эбиппин эр киһиэхэ туохтуур эһэп түбэһэр курдук дьарыктары уһанаар иҥин хайда эрэ оннук курдук эрбииннээн өтүйэннээн иҥин туттары сөбүлүүр эбиппин. Ол иһин баллаҕана устунан бу маннык туугар тимир туу бу алтаннан уһанар дьарыкка тиийэн кэллэҕим дии. Аҕам өттүгэр мас уустара бааллар эбит, тимир уустара бааллар эбит. Онтон ийэм ийэм өттүгэ өттүттэн эбэм Агаева Анна иистэнньэҥ, уус тугу барытын оҥорор, туоһунан кытта уһанар эбит уонна кирпииччэ оҥорор. Тугу барытын сатыыр эмээххин эбитэ үһү. Бэйэм дьиҥнээх Үөһээ Бүлүүбүн. Аҕам былаана Харбалаах, ийэм былаана Өргүөт. Биһи былаана Кындыл Уйбаан диэнтэн диэн киһиттэн төрүччүлээхпит. 37 сыллаахха Сэһэн Боло биһи төрүччүбүтүн суруйан суруйбута Академия наук архивыгар баар эбит. Мин былаана холобура үһү суруйааччым Иван Гоголев Кындыл. Кини эмиэ биһигини кытары биир төрүччүлээх киһи буолар. Эмиэ Кындыл Уйбаан диэн киһиттэн эмиэ кини сыдьаана буоларым быһыытынан, аймаҕым буоларым быһыытынан мин кини айымньытыгар эмиэ анал курдук оҥорбут оҥоһугум. Хара кыталык курдук гына оҥорбутум. Ханаабар. Бу балаана Михаил Носов эскиһыттан, кини балаана Марк Николаевич Жиркову кытары холобура былыргы шумовой инструменнар сахалар кэннэрин маннык уруһуйдуу сылдьыбыттар. Онно ким диэн кинигэттэн ылбытым. Төрүт дорҕоон диэн Хаталаевтар кинигэлэриттэн, онно буоллаҕына Куоҕай сиэллээх дьаҕа диэн тугу уруһуйу көрөммүн уонна тугун описаниетын ааҕан бараммын маннык оҥорорго санаммытым. Ол ойууга дьиҥинэ маннык куба этэ, маннык маннык туохтаах моойдоох умса көрөн турар. Ону буоллаҕына оннук мас көстүбэт. Холобура миэхэ көстүбэтэҕэ, ол иһин бу холобура бу маннык эриллэҕэс уонна маннык туохтаах курдук мастары Уус Алдантан Петровтар диэн ыаллар, норуот иккиэн норуот маастардара, олор буоллаҕына өйөөннөр миэхэ маннык мастары ыыппыттара. Мин олортон маннык хас даҕаны маннык дьаҕаны оҥорон турабын, где-то биэһин оҥордум быһыылаах. Бу хатыҥ маһа маннык эриллэҕэс уонна маннык хаар ачыкылаах кини. Биһиги өбүгэлэрбит былыр күнтэн уонна хаартан көмүскэнэннэр маннык ачыкыны кэтэллэр эбитэ үһү. Төбөтүгэр буоллаҕына маннык дьабака бэргэһэ курдук туохтаах оһуордаах гына уонна маннык көтөргө тумус баар дии. Кини дьиҥинэн ынырык улахан философскай суолталаах. Тумуска буоллаҕына холобура суор маннык туох болгуо тимири уоту аҕалар дии. Тимир устарыгар. Онтон аайыс былаана тумуһугар оҕону аҕалар, холууп былаана тумуһунан үчүгэй сонуну аҕалар. Ол иһин бу холобура тумуһугар бу туох көтөр, ытык көтөр былаана биһиэхэ үчүгэй үчүгэй аҕаллын диэн суолталаах. Бу маннык тимирдэри били ойуун таҥаһыгар туттуллар дии барыта. Туохтардаах, хоболордоох. Хоболоро эмиэ барыта эмиэ суоттан. Онно манна буоллаҕына туохтар киирэллэр. Таба туйахтара бааллар, онно бу ат сиэлэ. Куоҕай сиэллээх диэн буоллаҕа дии. Былыр сахалар маны туохха ыһыахха эҥин тутталлар эбит. Улаханнык үөрдэхтэринэ, онно холобура маннык курдук тэрил тюрк омуктарыгар баар эбит символ власти. Холобура маннык туох инники колоннаҕа кини былаан былааһын көрдөрөр ытык ытык дуҕа диэн дии ол ол курдук суолталаах. Онно манныгынан былаана туохтар музыканнар тутталлар хомусчуттар иҥин мииттэн ылбыттара уонна идэлээх дьон эмиэ ылаллар кинилэр били тугу сири-дойдуну дьиэти-уоту ыраастыырга тутталлар эмиэ дьону эмтииргэ эҥин диэбит курдук уонна бу манан бу оһуоругар эмиэ саха оһуора маннык кадеркын миэхэ кынаты ханатар курдук ол иһин маннык оҥорбутум бу балаана иирэр дьаҕа мастан оҥоһуллар дьиҥинэн Ону иһин былаана алтантан оҥоһулла илик. Мин бэйэм алтаҥҥа тимиргэ сыһыаннааҕын иһин маннык оҥорбутум. Күннэрдээх, көтөрдөрдөөх, үөһээ дойду, орто дойду, аллараа дойду диэн темалаах уонна маннык түгэҕэр буоллаҕына харысхаллаах оннук. Бу бастакы оҥоһугум мин дипломнай үлэм. Хаҥардыы санаа дьаммын оҥорбутум. Онно хаһан да наһаа үлэлээх эбит, наһаа онно хаһан да оҥоруом буолуо дии билигин буоллаҕына мантыгым бэйэм визитнай карточкам курдук буолар. Былыргы тугунан үрүҥ ойуун ардах ыҥырарыгар кураан дьылларга тутталлар эбит иирэр дьаҕаны. Бу буоллаҕына маннык маннык тыаһаттахтарына халлаан эр киһи, онтон сир дьахтар диэн суолталаах. Ону маннык гыннахтарына кинилэр буоллаҕына ардаҕы төрөтөллөр. Ардах кэлэр. Онтон буоллаҕына сэриигэ бараары тураннар ойуун эмиэ маннык гына-гына холобура. Эмиэ бэйэтэ маннык тыаһын-ууһун уонна били тугунан голосовой сопровождениелаах иҥин. Оннук тыаһаттаҕына илбис киллэрии диэн буолар. Уонна онтон туохха туттуллар буоллаҕа. Мин кыра сылдьан ийэлээх аҕабын кытары куруук кулуупка сылдьар этибит. Онно оркестрга бу дьаҕа баарын куруук көрөн турарбын өйдүүбүн. Били оркестр тыаһыгар улааппыт киһи буолабын. Ол иһин ол быһыытынан мин ону кэриэстээн тураммын уонна дьоммун эмиэ туохтаан ытыктаан тураммын маннык оҥоһуктары оҥорбутум. Аҕам туох баар инструмеҥҥа барытыгар оонньуур этэ уонна ыччат фестивалыгар манна республиканскай фестивальга 65 сыллаахха кэлэн кинилэр кыттыбыттар. Онно буоллаҕына мин аҕам уонна Гаврил Кыһылбаайков буоланнар «Уоттаах таас» диэн айымньыга оратория хоруйбуттар. Онно манна кэлэннэр кинилэр ол оркестр кыттан бастакы миэстэни ылаллар. Онно ол туохха фестивальга мин ийэм эмиэ кытта сылдьар буоллаҕа дии. Эдэр баайы кыыс сүүрбэлээх эрэ. Уонна мин паапабын көрөн, уонна иккиэн бэйэ-бэйэбин көрөннөр таптааннар, биир сыл буолан баран мин төрүүбүн. Ону баҕар бу маннык тыас доҕуһуолугар мин төрөөтөҕүм буолуо. Ол иһин холобура ис хааммар бэйэм туохпар били генетическай кодпар баар туох буолар. Мин төрөппүттэрим Золотарев Леонид Алексеевич, кини балаана дьиҥинэн тимир ууһа этэ. Үйэтин тухары кини тимир ууһунан үлэлээбитэ. Хоһоон да суруйар онно үчүгэйдик туохтуур. Элбэх киэҥ билиилээх, онно кинигэни наһаа араас кинигэни барытын ааҕар. Онно үчүгэй кинигэни талан ааҕарга кини дьиҥинэн миигин үөрэппитэ уонна айылҕаны таптыырга, ойууру маннык эбэҕэ киирэн балыктыырга, сир астыырга эҥин даже сибэккини эҥин араарарга эҥин барытын кини үөрэппитэ. Онтон ийэм буоллаҕына Золотарева Вера Ивановна кини эмиэ оҕо тэрилтэтигэр үлэлээбитэ үйэтин тухары 80 сааһыгар дылы билигин даҕаны баар кини. Онно былырыын эрэ үлэлээн бүппүтэ 80 сааһыгар. Кини пианиноҕа оонньуур. Ол иһин дьиэбэр миэхэ холобура тыас тыастаах барыта Африкаттан кэлбит гонуктан хаҕылаан пианино, баян, хомус, кырыымпам эрэ суох. Онно барыта баар. Аһа, былааммар баар кырыымпа баар буолуохтаах. Бу буоллаҕына маннык эмиэ биир курдук быһыылаахтык бу ситэ оҥоһулла илик мантыгатын ситэриэхтээхпин ол төгүрүк хоболору эҥин оҥороммун бу буоллаҕына маннык сиэл туох курдук дэйбиир курдук маннык туохха курга иилинэ сылдьарга уонна буоллаҕына холобура хаамтахтарына кини маннык хоболору тыаһыыр Эмиэ холобура туох киэргэл да курдук уонна тыас уус да таһаарар тэрил курдук буолар. Бу былааным ото ханаабар хотой. Тыҥырахтаах көтөр буллаа диэһим биир. Онно былааны холобура тоҕо эрэ мин эр киһи ханааммын оҥорбутум. Уонна туох наар тура-тура кыталык буолбат буоллаҕа дии, көтөр арааһа буоллаҕа дии, били Платон Ойуунускай айымньытыгар көтөр мунньаҕа диэбит курдук эмиэ оннук туохтаахпын, баҕа санаалаахпын оннук курдук оҥорор. Мин көтөрү оҥорорбун сөбүлүүбүн, от кыыллары иҥин. Бу маннык туох диэн баар. Бу дьиҥинэн эбэҥки инструменнара иһэр, эмиэ шумовой. Бу таба муоһуттан уонна бу араас тимирдэртэн манна буоллаҕына дьиҥинэн кинилэр маннык алтаны манна туттубаттар. Гынан баран мин бэйэм онто бэйэм туохпун эмиэ киллэрэр буоллаҕым дии уонна тыаһын күүһүрдэммин Холобура маннык алтан эбэн биэрэн бу таба, таба туйахтарыгар. Бу араас туохтан оҥорбутум. Бу буоллаҕына латунь, метеор уонна дьэс алтан. Биир даҕаны манна искусственный материал киирбэт. Манна бу холобура дьоннор тыаһын сөбүлүүллэр. Киһи эйгэ тугун ыһылыннаҕына көннөрөргө, бэйэҕин ускутунарга эҥин холобура Тыас эмиэ туох буоллаҕа дии вибрация. Манныгы үчүгэйдик дьоннор сэргээн ылаллар. Москваҕа эҥин холобура наһаа сөбүлүүллэр. Ылбыттарын таһынан батыһан кэлэн маннык туохтаан суруйан заказтаан ыыттараллар атын куораттартан эмиэ. Бэйэм хоспун наһаа сөбүлүүбүн. Бириэмэм улахан аҥаара манна барар. Холобура мин сарсыарда кэлэбин уонна киэһэ уоҥҥа, уон бииргэ дылы олоруохпун сөп, хороҕор даже сарсыардааҥы олоруохпун сөп. Мин үлэбэр былаана туохтук биир оҥоһугу сөбүлээн оҥоробун. Ол аата буоллаҕына өбүгэ илдьитэ диэн. Эмиэ төлкө диэҥҥэ туохтаах сибээстээх буолуон сөп. Онно холобура туох ис санаабын уган туран туох солярный знак ол анныгар буоллаҕына көтөрдөр, аттаах киһи баран иһэрэ, хомус, кырыымпа иҥин курдук маннык туохтардаах элеменнардаах буолар буолар. Онно чороон, били саха туттар маллара эҥин онно киирээччилэр. Онтон маннык үчүгэй алгыһы ылыныы өбүгэҥ кини биэрбит талаанын уонна кини биэрбит дьоҕурдарын ыһыктыбакка сайыннара турарга холобура диэн баҕа санаалаах оҥоһуктар буолаллар. Бу өбүгэ илдьитэ уран оҥоһук Ольга Золотарева абаҕата саха норуотун суруйааччыта Николай Золотарев аатырбыт Төлкө диэн эпопея романын кытта биир ситимнээх. Манна ойууланар саха дьонун олоҕо-дьаһаҕа, дьылҕата саҥа тыыннанан бу уран оҥоһукка уһаарыллан тахсыбыта эриэккэс. Николай Гаврилович Золотарев Якутскай бэйэтин кэмигэр бу дьиэҕэ үлэлээн олорон ааспыта. Бу куорат бастакы таас дьиэлэриттэн биирдэстэрэ буолар. Кини былаана Ленинград тутааччыларын проегынан тутуллубут дьиэ былыр Сталин хаҕанааҕы биэһэн биир биэһэн икки сыллааҕы буолуо тутуу. Бу дьиэ истиэнэтэ кыһыл кирпииччэ, хап-халыҥ олох. Уонна сайын ипитиигэ кини түргэн баайытык хылыйа охсубат. Маны хүрүнүн кыратык тутан турар, онтон күһүн халлаан тымныйдаҕына эмиэ оһох курдук холобура сылааһын кэлин отопление холбонорун хаҕана биирдэ тымныйан киирэн барар. Турар да иһирэ үчүгэй, сөбүлүүбүн ол иһин. Бу дьиэҕэ элбэх үтүө дьон олорон ааспыт дьиэлэрэ. Манна культура үлэһиттэрэ, художниктар, суруйааччылар элбэх киһи олорон ааспыт дьиэтэ буолар. Ол курдук бу дьиэҕэ мин абаҕам табличката эмиэ ыйанан турар. Бу дьиэ олох-дьыл хааныгар умсубакка, бэйэтин кэмин тутан, туһунан история кэрэһитэ буолан турар. Үйэ аҥаарыттан ордук кэм аастар, дьиэҕэ суруйааччы умаппыт аал уота билигин думайар, уоскулаҥ сылааһынан илгийэр. Бу дьиэҕэ уонна уот баарын тухары олох баар, кырдьык оннук. Оттон саха үгэһин быһыытынан киһи оһохтоох буолуохтаах диэн өйдөбүллээхпин. Бу Николай Якутскай бэйэтэ оҥорбут камина өрүс тааһынан иин кладкалаан оҥорбута. Онно, онно бастаан кэлэрбитигэр кини чугуун решеткалаах, онно маннык тимиринэн, тимир илииһинэн маннык бүрүөһүннээх этэ. Онтукутугар былааны бэйэтэ уруһуйдаабыт быһылаах, маннык хара фоҥҥа фрукта ойуулаах этэ. Ону бу кэлин онтон бэйэм хайдах атыырбынан оҥорбутум, маннык порталын арыый аныгылыы көрүҥнээх буоллун диэн ол Уонна бу маннык аһыллар-хабыллар этэ. Ылан кэстим мэһэйдиир. Бу дымоходтаах манна буржуйка турбут урут дьиҥинэн. Тимир оһох мин папам аны өйдүүр. Мин бэйэм холобура бу былыргы дьиэҕэ олорорум быһыытынан уонна олору былыргы оҥоһуктары наһаа эргиирим быһыытынан маннык олору коллекция мунньабын. Биһи үчүгэй баайы бөлөхтөөхпүт аҕыйах дьахтар буолан, бары реставрациянан дьарыктаналлар уонна былыр эмиэ коллекционер буолаллар. Францияттан кэлбит туох Париж блошиный рыногыттан кэлбит маллар манна бааллар. Бу холобура 19 үйэтээҕи бульотка буолар алтан. Бу балаҕана туох үөһээ кыытаммытым зольник алтан. Уонна бу эмиэ зольниктар тураллар. Бу балаана Голландия киэнэ хобордоох. Уонна бэйэм эмиэ ханна айаннаатым даҕаны куруук атылаһар идэлээхпин. Маннык кофемолка мунньабын. Бу маннык алтаан маллары уонна фарфору мунньабын. Уонна бу настеннай эмиэ Романова Анжелика диэн эмиэ туохха заалакка эмиэ реставрациялыыр уонна былыргы маллары мунньар студиялаах Романова Анжелика Датуновна. Онтон манна эмиэ бу былыргы үйэтинээҕи Франция туга фарфор иһиттэрин мунньан хаалаабытым Виллерой Бог уонна Россия ыраахтааҕы хаҕынааҕы эмиэ фарфоровай завод баар эбит Кузнецов диэн кини туох поставщик императорского двора ол ону иһин мунньан хаҕалаабытым бу уонна бу балаана туох Лерой Бух диэн французскай уонна английскай фарфордар бааллар уонна бу синий лук диэн Германия киэнэ. Бу дьиэ мин оҕо эрдэхпинэ үрдүк баайа потолоктаах, почти үс аҥаар миэтэрэ. Халгына үчүгэй баҕай үрдүк буолан, уонна мас муосталаах этэ хаачыгырыы дэриэбинэ муостатын курдук. Оттон наһаа хаачыгырас этэ, ол иһин уларыппытым. Бу манан кириэһилэ турбута наар эһэм онно Туох курдук Ойуунускай курдук ачыкылаах, карманнай чаһыылаах, туохтаах уонна маннык стеганый халаат кэтэн баран олорор буолааччы. Николай Гаврилович Золотарев Николай Якутскай дьиэтигэр кэлэн олоробут. Мин бу дьиэҕэ оҕо эрдэхпиттэн олоробун. Кини мин эһэм бииргэ төрөөбүт быраата Золотарев Алексей Гаврилович мин эһэм буолар. Кини буоллаҕына Николай Гаврилович Молдавияҕа көһөрүгэр бу дьиэтин мин эһэбэр анаабыта. Онтон устунан биһиги эмиэ манна тиийэн кэлбиппит. Ол иһин мин 83 сыллаахтан манна куруук олоробун. Ол интэн оҕо сылдьан куруук каникулбар Үөһээ Бүлүүттэн манна кэлэр этим. Эһээлээх эбээбэр күүлэйдии. Ону үгүс малын биһи Харбалаахха музейга ыыппыппыт, кини төрөөбүт дьиэтигэр. Манна былааны биһиэхэ Николай Гаврилович холобура туохтара маллара эмиэ бааллар. Бу, бу папка иһигэр манна кини рукопистара сылдьаллар. Оҕолорго суруйбут остуоруйалара, ойуур оскуолата иҥин диэн иҥин. Уонна бүдүрүйбүт диэн сэһэнин туга рукопистара сылдьаллар. Биһиэхэ бааллар. Онно туох эһэбин кытары суруйсубут. Кинилэр неделя аайы суруйсаллар этэ бэйэ-бэйэлэрин кытары. Онно ол суруктары эмиэ харыстаан илдьэ сылдьабыт барытын суулаан. Онон таһынан бу мин эһэм эмиэ суруйарын наһаа сөбүлүүр этэ. Ол иһин күн аайы кини тугу эрэ суруйар да суруйар, бэйэтэ дневниктаах уонна былыргы саха олоҕун туһунан суруйар идэлээх этэ. Мин эдэр сылдьан саныыр этим, тоҕо кимиэхэ наадалаан суруйаахтыыра буолуой? Рецепт иин суруйар иин туора сыма туһунан, үрүҥ ас туһунан, уонна тимир уустара били болгуо тимири хайдах уһааралларын, уһаарын таһааралларын иин барытын схемалыы-схемалыы, ону күнүү быһа ону суруйа-суруйа олорооччу. Уонна туох бу манна былыр элбэх баҕайыны уһуруйан хааллараахтаабыт эбит. Уонна туох Николай Гавриловичтыын иккиэн дьарыктанан туохтарын генеалогическое дерево оҥорбуттара бэйэбит кэммитин. Манна ол били аймахтарбыт иһин бары уһурулла сылдьаллар. Кындыл Уйбаантан хаалаан, холобура, биһи аймахтарбытыгар ол Кындыл Уйбаантан таххыбыт дьоннор элбэхтэр, Исидор Барахов, Томскайдар, Ноттооһоптор, Иван Гоголев Кындыл эмиэ ол Кындыл Уйбаантан эмиэ туохтаах сыдьаан, сыдьааннара буолар уонна сахалар олохторо диэн эмиэ манна туох бөҕөтүн оҥорбут, үлэ бөҕөтүн оҥорбут эбит. Ону ардыгар кини ханна хаһыакка иҥин туттарар этэ үлэлэрин уонна туохха музейдарга иҥин суруйан биэрэр этэ. Былыргы олох туһунан мал-сал маннык ырытыыта. Николай Гаврилович саха малын наһаа сөбүлээн мунньар этэ. Бу холобура чорооннору, кытыйалары иҥин. Онно бу былаана кини эһэбэр бэлэхтээбит чорооно фарфоровай Рига фарфоровай заводун оҥоһуга билигин улахан раритет буолар где-то биэһэн 60 иин сыллардаах оҥоһук буолуон сөп. Онтон бу былаана Николай Гаврилович мин эһэбэр бэлэхтээбит быһаҕа. Олох былыргы быһах. 60 70 син сыллардааҕы буолуо. Кэлин бу Хоро Уус диэн Петров Иван диэн эдэр быһах охсооччу уолга реставрациялаппытым. Баат иккини батыйаларын оҥорор. Ол иһин бу миэхэ маннык оҥорон биэрбитэ быһахпын. Эһэм быһаҕын кини эһэм бу быһаҕын аһаа күндүтүк ханыыр этэ били тапталлаах быраатын бэлэҕэ буолан уонна үөрдэҕинэ биир оҕоҕо аныыр, онтон хомойдоҕуна атын оҕоҕо аныыр, куруук ол бу быһаҕын тула буолааччынаар туга били кэриэстэбилэ кэриэс хаалларара. Онно былаана бу мин наһаа сөбүлүүр үлэм. Эмиэ Николай Гаврилович бэлэҕэ бэлэх биэрбиттэр Амма Болугурун оҕолоро. Кини буолла кэллэҕин аайы оскуолаларга көсүүлэргэ сылдьааччы. Онно оҕолор бэлэхтээбиттэр. Бу балааны Потапова Тома уонна Платонова Дуся диэн оҕолор оҥоһуктара буолар. Бу оҕуруоннан оҥорбуттар «Первый снег» диэн үлэ. Балалайкалаах уол уонна хибискэй хайыһар бэргэһэлээх уонна кыргыттар Павлово-Посадскай платоктаахтар үҥкүүлүү сылдьаллар. Мин манна наһаа сөбүлүүбүн. Куруук көрөбүн уонна үөрэбин хайда эрэ бэйэтэ үчүгэй баай. 79 сыллаахха бэлэхтээбиттэр. Бу оҕолор баҕар билигин бааллара буолуо, баҕар көрүөхтэрэ бу биэриини. Мин бу дьиэбин наһаа таптыыбын, тоойто мин манна оҕо эрдэхпиттэн төрөөбүт-үөскээбит дьиэм кэриэтэ буоллаа дии. Холобура, эһээм, эбээм баалларыттан быһа абаҕам Ньукулай Дьокуускай эмиэ баарыттан быһа олорбут дьиэм буолар. Уонна Холобура бэйэтэ историялаах дьиэ, бэйэтэ туохтаах иччилээх курдук наһаа элбэх холобура киһи олоҕор туох түбүү киҥин бөҕөтө буоллаҕа дии дьиэҕэр тохтообокко эрээри үлэлээ да үлэлээ кэл да кэл бар да бар хонор хоноһор эрэ курдук кэллэххинэ кэлэр буоллаххына дьиэҥ устунан хомойор курдук буолар хайдах эрэ тоҕо миигин көрбөккүн диэбит курдук онно эмиэ киһи курдук ыраахтан кэллэххинэ эйигин үөрэ көрсөр хайдах эрэ кууһар курдук гынар хайдах курдук ыраастаан сууйан-тараан киэргэтэн эйин бардахпына бэйэтэ ис иһиттэн ырдаан үөрэн эйигин дьиэҥ эмиэ эйигин таптыыр курдук эн эмиэ эбээлээх эһээн курдук буолар эйигин харыстыы сылдьар көмүскүүр мин холобура тугум харысхалым уонна тугум кириэппэһим манна буолар диэн өйдүүбүн ол иһин мин бу дьиэттэн атын дьиэни дьиэҕэ олорорбун сатаан туохтаабаппын холоммоппун даҕаны ханаабаппын.